Biraz da münecem Ben en son bineceğim. Anne de fotoğraf çekti. Evet arkadaşlar, ata bindik, gidiyoruz. Böyle arkamızda daha sıra var. Bu atın hiç sosyal anksiyetesi yok. İşiyor, sıçıyor, gördüğü yerde her şeyi yiyor. Hepiniz. Look how they shine for you and everything you do. Yeah, they were all yellow. I came along, I wrote a song for you and all the things you do. Three Rovers'tan herkese merhaba arkadaşlar. Kore sokak lezzetlerine geldik. Burada birbirinden güzel, farklı lezzetler var. Birazdan onları deneyeceğiz. Biz de bunları size göstereceğiz. Hiç merak etmeyin. Arkadaşlar burada rice cake denemeyi düşünüyoruz. Selam, burada çok sıra var gerçekten. gerçekten Çok ya. iyi. Bence başka bir yere Chicken rollar var. Ahtapot falan da yiyebiliyorsunuz. Çok fazla lezzet var. Hepsini göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar şu corn rice cake'den yedik. Şimdi de şuradan alacağız. Şu kimchi pancake. We love kimchi. gidelim. Bakayım. We don't need this. Yeah, thank you. Ali'cim dener misin canım? Elcim yorumlarını bekliyoruz hadi. Let's go some. Gel gel burada dene. Dene. Gel. Take one part. Take one part. Abi ilk denemeyi Ali yapıyor. Evet. Bunu bölemeyeceğim gibi büyük ihtimalle çünkü bıçak yok. Böyle ucundan aldım. Yardım edeyim. Aynen, bir yardım et, oraya bastırıver. Yardım et ha. Tamam. Deniyorum. Nasıl Ali? Beğendim böyle. Bu şey gibi ya bizim Bence güzel. Güzel. annem yapardı ya, neydi bu ya? Anladım. Mücver'in Yani kimchi, mücver. kimçili hali gibi. Deneyin. Valla çek. Valla. Biraz zor oluyor. Güzel. Gayet güzel. Gayet güzel, evet, ben de beğendim. Öyle acı değil ama. Kimchi acısı yok. Yakına gir, yakına. Yakın çekim yap. It's maniac, maniac, maniac. Ali, deneyimlerini alalım. Valla çok garip bir yemek ama güzel, fena değil. Ahtapot yiyorsun. Evet. Şurada pişirdiler. Fena değil. Ama soğuk sıra, çek mısır. Çek yani, çek. Düzgün çek. Kore sokak lezzetlerinde ahtapot deniyorsun. Bu nasıl bir deneyim Ali? Burası daha iyidir ama.
var ya. Ha, orayı İyi iyi güzel. Arkadaşlar şimdi bu Sijon Tteokbokki alacağız. Small, bunu deneyeceğiz. Daha önce Roz'u da denemiştim. Roz tatlı, Sijon Tteokbokki acı. Yani rice cake'e acı daha güzel gidiyor bence. Evet. Ben daha çok sevdim. Şöyle göstereyim size. Ve küçük alacağız. Fiyatlar çok uygun. 5 dolara bir kap rice cake alıyorsunuz. Rice'lar. Rice cake'ler arkadaşlar. 5 dolar. Bende var. 5 dolar. Hello, can we get a small Sijon Tteokbokki? Bu mu? Small. $5, yes. Thank you so much. Arkadaşlar. Yani küçük ama bayağı bir Bol bol koy. koydum. Yarım koydum. Thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you. Hayır, bu. We have it. Oh, thank you. Gelin şöyle biraz da. Arkadaşlar şimdi bunu deneyeceğiz. Hadi deneyin. Çatal var mı? Çatalınızı ne yaptınız? Mükemmel. Mükemmel. Benimki enfes. Enfes. Benim favorim bu. Benim de favorim bu. Arkadaşlar şu ana kadar favorimiz belli oldu. Kesinlikle Sijon Tteokbokki Rice Cake. İnanılmaz güzel. Doğal şeker kamışı, doğal meyve suları yapıyorlar. Burada da tatlı gibi bir şey var. Kore tatlısı sanırım. Ne olduğunu şu an bakamıyorum. Churros. Churros yapıyorlarmış arkadaşlar. Arkadaşlar şurada pankekler, kekler var, cupcake'ler var. Cupcake'ler var. Şurada başka tatlılar var. Matchalar var, içecekler. Oyun konsolu satan yerler var. Fotoğraf çeken yerler var. Arkadaşlar matcha cream bomb aldık. İçerisi matcha kreması dolu. Dışı da kruvasan hamuru gibi diyebiliriz. Gerçekten tadı inanılmaz. Deneyin şimdi arkadaşlar. Hadi bakalım. Al eline bu ısır. Pardon, direkt eline. Matcha hiç sevmem bu arada. Normalde ama sırf. Ya var ya ağzının tadını bilmiyor. Ama bak çok duru dışı. Ya ısırsana. Onu niye çatalla alıyorsun? Gelmiyor. Isır diyorum. Direkt ısırayım mı böyle? Evet, direkt eline al ve ısır. Oo, küp kare şeklinde böyle giriyorsunuz. Aynen direkt gir. Fena değil. I was going to get that, but I get Nasıldı? Muhteşem. Mochi'yi çok severim. Evet Ali maşallah. Ali gerçekten içindeki bütün Evet. kremayı dökmesin. Bunu böyle yiyeceksin ayrı ayrı. Yo, sen bir dene bir daha ye. Ali çok iştahlı yedi. Tamam bunu böyle yiyeceksin. Her yerin battı ya. Her yerin battı ya.
bir ısırık daha alıyorum sonra yoluma bakıyorum. Hadi hadi ye. Burnunda krema alıyorum. var mı hala? Yok. Benim. Oo. Oo. Aslan parçası be. Şu kremayı biriniz Hadi kremayı ye, kremayı tükürebilirse- hadi. Ali şu kremayı ye. O krema dökülecek. Gayet. Çok iyi. Gerçekten. Arkadaşlar yani bitti neredeyse zaten. Sıra Melis ablada. Melis abla artık onu bitir. Ben bitiremem. O senin artık. Matcha'yı aramızda en çok seven olarak. Peki bu ne kadar? Fiyatını söyler misiniz? Fiyatı ne kadar? 6 dolar. Fiyatı 6 dolar. Bence bu kadar büyüklükteki bir matcha için uygun. Bence de uygun. Evet. Çok iyi. Güzel. Çok beğendim. Çok hafifti. Aşırı şekerli değildi yani. Evet. Bir de içine sosu çıkıyor. Oğlum bu şerbetli değil mi? Şu sos değil. Şu sosu görüyor musun? Sosu çıkıyor. Ben daha önce yedim ya. Bak tutammış dediğim gibi. Aynen. Churros alacağız arkadaşlar. Ay şundan aslında istiyorum ama hani fark etmiyor. Tatları da aynı. Ne yapalım? Ben bir tane alalım mı? 2 tane mi alalım? Sen yersen. Bence bir tane yeter. Bir tane alalım. Arkadaşlar ice cream churros alıyoruz. Şöyle hem ice cream var hem churros var. Arkadaşlar. Oğlum dondurma da alırız ya. Fark etmez. Bayağı iyi geliyor bu arada. Ali gel. Arkadaşlar sıcak sıcak. Ali ye bakalım. Gel gel sıcak. Dene bakalım. Dikkat et. Dondurma evde içine. Beğendin mi? Bizim halka tatlısını sütü versiyon olur. Ben daha önce hiç yememiştim. Nasıl Ali? Yorumlarını alalım. Güzel mi? Güzel değil mi? Ne kadar? It was $15. This and this. Oh, okay. It was Al hadi. İçinde tarçın da var. O üstünde bence tarçın. Tarçın kattı. Ama bayağı yakışmış yani. Bence de fena değil. Gayet güzel. Bence ideal. Yani çıtırlığı falan bayağı iyi yani. Aşırı tatlı da değil bu arada. Bu tatlının içine diyorsun ki sos da koyabiliyorlar bazı yerlerde. İçine sos da koyabiliyorlar. Normalde bunun içine sos koyuyorlar. Churros'un içine ama burada dışına sosu koyuyorlar. He, anladım. İçine de koyabiliyormuş. Aynen. Dışına da Ve koyabiliyormuş. normalde farklı çeşitli soslar vardır. Yani çilekli, çikolatalı, işte raspberry, blueberry bunlar vardır ama burada tek çeşit vardır. Tek çeşit var. Olsun çikolata da gitmiş yani. Evet.
Sorry, excuse me.